Спорта кӑмӑллакансем, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем ҫак канмалли кунсенче авӑн уйӑхӗн 16-мӗшӗнче наци кросӗнче пухӑнӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, асӑннӑ кун Раҫҫейӗпех чупӑва тухаҫҫӗ. Ӑмӑрту Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи Мускав ҫыран хӗрринче иртет. Ҫулсерен иртекен наци кросӗ чупӑва Чӑваш Ен халӑхӗ хастар хутшӑнать. Кунта кӗҫӗннисем те, аслисем те, ваттисем те хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме тухаҫҫӗ. Чупӑва килме кӑмӑл тӑвакансем пӗр ҫухрӑмран пуҫласа 12 таран дистанци суйласа илме пултарӗҫ. Кросра чупас тесен малтан заявка ямалла. Ӑна кӗҫнерникун 17 сехетчен тума май пулнӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал ҫӗнӗлӗх те пур. Патшалӑх пулӑшӑвӗ урлӑ электронлӑ мелпе те ҫырӑнма пулать. Заявкӑсене авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 16-мӗшӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Чупӑва тухма ятарлӑ номер кирлӗ. Ӑна Олимп стадионӗнче авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен пуҫласа 15-мӗшӗччен 9 сехетпе 15 сехетчен илме пулать. Палӑртса хӑвармалла, пӗлтӗр наци кросне республикӑри 24 муниципалитет хутшӑннӑ. 36 пин ытла ҫын тӗрлӗ дистанцие парӑнтарнӑ. Кӑҫал ҫак хисеп ӳсессе шанаҫҫӗ.